Djen, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano nu sta li e nesse trabadju ki dja nu torna ben ku nos komandante. Pa mi gosta di txomal komandante pamodi el é konxedu pa komandante pa tudu povu di Cabo Verde, pa tudu algen dentru di praia. Professor, e ten otu kuza má nos é komandante ki nu konxe-l ki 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 é da grandi kontributu, é un pessoa muito é muito konhesidu e rekonhesidu na tudu Cabo Verde interu e pa instituisons, e konxe sistema mo ta funciona. Nton sta li ku Manuel Alves, el komandante Manuel Alves, el é ta faze se apresentason. N ta pidi nhos pa kada un di nhos, nhos konpartilha, nhos txoma algen pa live porque kau sta mau. Kau sta ta piora, neve di Merka ka ten problema, nu ta limpa ta kaba. Agora problema di Cabo Verde ka ta limpa ku nos kantiga. Nton Manuel, bu pode, komandante, bu pode faze bu, bu apresentason, favor. Boa tarde, caro Alex. E N ta aproveita também pa sauda tudo nos conterrâneos, kes ki sta lá na país, kes ki sta na diáspora, moda nos. E N ta aproveita pa fla-u me ku grandi satisfason ki nu ta ben retoma kes lives na kel stilu ki nu kustuma fazeba, sobretudu na altura di eleições autárquicas, porque sendo pessoas ki ta ama nos país e ki ta ama demokrasia, nu ten ki ta sta senpri ta da nos kontributu de tal forma ki Kabu Verdi kontinua ta dizenvolvi, ta ta prugridi pa tudu se sidadãus, indipendentimenti di se filiason partidária, di se krensa rilijioza. di se orijen susial, ou seja, ki nu ten un país ki ta ser benéfiku i igual pa tudu sidadãus e klaru kada un ku se responsabilidadi. É nes ótika li ki Manuel Alves, purtantu, mi é un kabuverdianu ki nasci e kria na Fogo, el é di São Filipe, e bai pa Praia ku idadi di aproximadamenti kuazi 18 anu, é la ki N ka forma omi, N pasa nha boa parti di nha juventudi la, é la ki N konstitui familia, é la ki N ingresa na Polísia Nasional, é la ki N studa, e De tal forma ki el la ki N ta kaba pa fla ma afirma, Grasas a Deus, mi é pai di 4 fidjus i ten nha familia konstituidu. N da nha kontributu la na Kabu Verdi komu sidadon na nha aria di konpitensia ki é pulisia, antis Pulisia di Orden Públika, dipos Pulisia Nasional, donde é ki N izerse várias funsons a partir di kuandu N asende a karrera di ofisial di pulísia. N forma na Alemanha, onde é ki N faze kursu di, di ofisial di pulísia. Dipôs, N persigi nhas studus. N faze lisensiatura na Ikonomia i Jestãu. N faze un pós-graduason na Administrason di Inpreza. I N faze tanben un mestradu na Seguransa Públika. E, dentro di kes funsons ki N izerse, últimu, onde é ki N apuzenta foi di Komandanti Nasional di, di Guarda Fiskal, mas ten, N ten un perkursu transversal nakilu ki é orgânika di Polísia Nasional, desdi Komandu di Unidades Spesiais, Komandanti Rejional di Praia, Diretor de Operasons di Polísia, Subdiretor Sentral di Polísia Judisiária. Ou seja, N tevi un, N tevi un karrera intensu e, e prenxidu e nha dezenpenhu N ta konsidera impecável porque N ka tevi ninhun problema disciplinar. E N txiga, purtantu, até undi ki era limiti dentu dakilu ki era pusível, di modu ki mi é un sidadãu filis, alegri, N ta sta na Stadus Unidus, purki dipôs ki N apuzenta, N ben, N ben rekolhe djuntu di nha família, nha espoza, nhas fidjus. Nton, N ta sta li na Stadus Unidus. É, é kel-li ki é brevi konsiderasons ki N pode faze-bu. Dipôs nu sta li abertu pa fala sobri asuntus ki ta relasiona ku demokrasia i Stadu di Kabu Verdi. Ok. Obrigadu, Nton, Alex. yeah, ok, thanks. Jens, e pa apresentason ki nos komandanti Manuel Alves faze, El ta dimostra ki é un algen ki dja ten txeu maturidadi, spiriénsias au longu di se dizenpenhu ki el da ti reforma di Kabu Verdi i gosi el sta djuntu ku nos li na diáspora. Kel-li é pa nhos odja ki diáspora é inpurtanti. É muito importante por causa nu tem um comunidade grande li, não só de dinheiro, de trabalho, de ajuda a família, mas de experiência de vida. E gosi li ta bem com um visão muito mais grande, porque dja el kaba de faze se trabadju na Cabo Verde. Mas el sta fora ti inda é ka para não, é ka, é ka, é ka para não. É só kontuina ta oferese se spriensia ki el dikiri na Kabu Verdi i ki kel ki sta li na otu país tanben, através di internet, dijitalizason, ta da se kontributu. É mutu inpurtanti. Kel-li é un parabens pa bo. N ta dizeja-u, bo, bu família, nhos tudu, un susésu própi li, ki bu ta da más inda pa Kabu Verdi, purki bu sta dispunível, bu sta nobu, bu sta nobu, sangi nobu inda. Ok, gentis, nu sta ta ben pega na live gósi li. Un koisa muitu inpurtanti, gentis. I modi ki ki bu ta odja, primeru antis di faze es pergunta li, gen, nhos tudu nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, nhos txoma algen pa live. Purki nu ten, nu tene prublema gravi dentru di nos sistema. I anos nu sta li pa mil, pa mudansa, nu ka sta li pa manten. I mo ki bu ta fla-nu sobri situason pulítika di Kabu Verdi atual i antis? Mo ku ta konpara-l asi? Purki gósi li N ka sa ta odja kel pas, kel trankuilidadi na entri pulítikus mesmu, kel vida pulítika ki é un ki éra más, algen éra más prósimu, más konprensivu. Mo ku ta fla-nu kel-la gósi? Ti déntu di mesmu partidu ten prublémas gravis. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Odja, Alex, N sta en kondisons di papia-bu sobri isu, tendu en konta nha perkursu ki N faze. N kumensa na Primera Repúblika komu ajenti di pulísia na finais di, di anus 90, purtantu na, na junhu di, di, di 1990, regresa di kursu di ofisial e ki koinsidi, purtantu, ku altura ki staba en tranzison di mudansa la na Kabu Verdi. Na kel altura, N torna volta a Purtugal pa formason ki é pa na Kabu Verdi pudesse kriadu kondisons pa ten un pulísia kapaz di adapta ku prusesu di dimokratizason ki staba en kursu. Nton, mi más dos ofisiais di pulísia nu sigi pa Purtugal pa faze kel formason di spesialidadi ki é pa nu ba replikaba na Kabu Verdi. E foi un susesu ku kriason di Korpu di Intervenson di Pulísia, donde é ki N foi komandanti duranti largus 6 anus. Nton nu kria la kel kondisons ki ta permitiba pulísia staba en kondisons di adapta a kel mudansa ki staba en kursu na país. Ou seja, te ki N flaba sin ma N sta en kondisons di papia sobri asuntu ki ta deriva di pulítika na Kabu Verdi. Yeah. Ou seja, N vive Primeira Repúblika, ki é períodu di Partidu Úniku, Ainda ajenti di pulísia, N bai pa Alemanha studa, kantu ki N regresa N xende pa ofisial di pulísia, dipôs N sigi pa Purtugal pa faze kel spesialidadi pa replika na Kabu Verdi. Nton a partir daí ku kel 90 di kel mudansa di 91, kes ofisiais más graduadu di pulísia tendo en konta umilhason ki es pasa pur kauza di di enfin di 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 kel prusesu na altura ki era ki é perseptível oji. Nton es bai tudu pa pa pre pa, pa akilu ki ta txumada e reserva. Nton ku ses ida pa reserva, nos ki txigaba kuadrus jovens, ku formason ki podia daba algun kontributu pa país, nu kaba pa asumi responsabilidadi di na kel nova konjuntura. I mi N kaba pa ten un sertu, enfin, pusibilidadi di dizenvolve, purki mi ben, mi N txiga Kabu Verdi, e, digamus, distakadu la di kursu ki N faze, purki N foi un di kes alunus ki fika ben puzisionadu i kantu N txiga na Kabu Verdi N foi, N foi abrasadu komu un kuadru ki pudia daba txeu valia la. Nton, pur isu ki N tevi kel perkursu inisial. Nton, mi ku kes, kes, kes otus ofisiais, sima N flaba, nu bai Purtugal, nu faze kel formason, nu regresa Kabu Verdi, nu kria korpu di intervenson. Dipôs, un di kes ofisiais, kantu ki da mudansa, e txomadu un ofisial militar di Purtugal, di Kabu Verdi, ki sta na Purtugal na formason, pa bai komanda e Komandu Jeral di Pulísia. Nton, el, el, el tevi. abilidadi di kaba pa agrega-nu, e ami i kel otu ofisial nu, nu, nu sumi diantera. El e bai pa proteson di entidadis, ki é pa bai organizaba, porque aquilo fica num, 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 digamos, num situação que tinha que ter pessoas que é pa, pa aguenta aquilo. E mim fica com o corpo de intervenção lá na escola de polícia, ta continua ta da kes pessoal formação pa adapta aquela realidade, portanto eram os jovens excelentes, nu forma um corpo coeso, nu consegui, e N ta lembra altura, discurso ki ta flaba era pa kaba ku polícia política e ku polícia de choque. Polícia de choque é kel ki é corpo de intervenção, que é um polícia preparado pa, pa, pa manifestações e não sei quanto, que é aquele que me vai especializa, que Mas não era vai comandante. direto. Isso está a fazer essa Yeah, não vai trajetória direto. histórica para perceber, para Sim. olhar, ou para outras pessoas olhar, mas conhecer, portanto, tudo aquilo que é nosso processo de democratização, que é um processo que nós todos não participa nele. Cada um na sua esfera, cada um na sua área de, de competência, e minha área de competência foi polícia. Ok? Então, é com aquele que não começa, canto que da mudança de governo, então houve todo aquele processo de modernização de instituições. A polícia passa que tem um novo estatuto, tanto de polícia que era, digamos, e militarizada, passa de ser uma força civil, e, e que, enfim, que, que seguir princípios Mas de militares, político, mas que civil. fala de políticos, mas Aham. de, de Então, políticos, não sei se você entende pergunta bem. você entende assim? Então, De e coisa político, que é em que é importante para o processo democrático é ter instituições sólidas, começando pela polícia, ok? A polícia é que te garante ordem, que te garante segurança, tanto de ordens de soberanias como de cidadãos. Então, não prepara a polícia para aquela, com formações, com reciclagens, etc. Bom, já com, com modelagem do, do, do novo governo, então não bate em caixa naquele processo. Ou seja, houve tudo que é mudança extraordinário, nova Constituição, novas liberdades e garantias, extraordinário, um, um, uma Constituição moderna. Depois houve, portanto, tudo que é processo de, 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 de mudança própria. Então tem que não chega à atualidade. Você toda. Nós sempre que hum. tudo que esses parâmetros lá para compreender a atualidade. Uhum. Ou seja, durante anos 90, naquele primeiro mandato, como obteve dois mandatos de MPD. Aquele primeiro mandato foi um mandato, digamos, de transformação daquilo que era aparelho de Estado, daquilo que era de serviço, serviços públicos, empre, empresariais. No segundo mandato, teve, bem teve tudo que a situação que brincava para dar com a própria queda de governo. Ok? Uhum. O PSV volta ao poder, porque é democracia, é o povo que te determina. O PSV regressa ao poder e governa 15 anos. Três mandatos. MPD fazer dois mandatos, PSV vem fazer mais três, mas a minha Vila sempre presente. Sempre presente, é claro, com aquela carga de, enfim, de um e do outro lado, te tenta posicionar e o que acaba para simpatizar para um ou para outro, consoante, digamos, e hostilidade que toda a pessoa te trava contra a boa. Então, mas não fazer nosso trabalho. Não fazer nosso trabalho, não garantir que o Estado teve que condições que tem hoje naquela perspectiva lá. Bom, dentro da, dentro da mudança outra vez, é já que MPD volta ao poder. Mas aquela governação de PSV, falava com franqueza, é, que esses três mandatos de PSV, e foi um mandato que, por exemplo, alguém que essa conotava com o NPD, essa conseguia conviver com essa. Essa foi de cada que ele, digamos, aquele valor exato que tem dentro de aquele tabuleiro de xadrez, mas botou de essa respeitar. Que foi acaso, o nome era fortemente conotado com, com o NPD. Da Flávia ali, e nunca tem nenhum receio de falar, mas era fortemente conotado porque durante os anos 90 foi destacado, um comandante destacado por funções que exerce. Então, aquela conotação carregando, e os colegas a, começa a ter, nunca se só toda, não teve que Sim, saber tem que ter sabedoria de lida naquele ambiente. Porque não é Yeah. que um ambiente tão pacífico cima da paz. Mas com o regresso de MPD para poder, na 2001, Ki situason bira inda pior. E bira pior purki MPD ka ka sta priparadu, e ka ben priparadu pa sumi pudor puder komu divia ser. Purkê? Mas, hã? Purkê ki MPD ka ben priparadu? Repara, djobe pur izénplu na administrason interna. Nu ta ba buska, purtantu, un pesoa ki ten ostilidadi ku ofisiais di pulísia, bu ta ba poi ministru di administrason interna, e ta ba kumesa ostilidadi la pa kes ki ki ka ten ninhun rabu padja, ki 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 é pesoas ki é kapaz di konfrontal. Bu sta ta odja? Kuandu ten ki ten ki fla konfrontason é ten é en termus di organizason, di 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 disiplina, etc. Nton ki akilu ba ta digrada, anbienti ba ta digrada, e txiga na kel situason. Mi sta falabu na kel ária la. Mas na otus árias el ba ta ser difuzu. Pur izénplu, djobe kel manifestason i grevis ki pulísias faze, ki staba envolvidu apenas ajentis di pulísia i subxefis, purki ofisiais dadu ases númeru más reduzidu i, i, i maioria na izersísiu di, di funsons di responsabilidadi. E ka ta bai, ka ta bai adiriba asin na kel Má djobe kuzê ki kontise. Kel prizidenti di sindikatu foi dikapitadu profsionalmenti sô purki el asumi lideransa di kel sindikatu. Es da-l refórma konpulsiva, má ten ku ba djobe ka ta odja justifikason, un abuzu auténtiku. Ten ku ba djobe serka di 200 ajentis i subxefis di pulísia fika prejudikadu pur kauza di prusesu e fabrikadu kontra es, u ki ka inpidi pulísia dadu aumentu salarial. Ou seja, es tinha razon. Es tinha razon. Nton, mi, na kel altura, mi era menbru di Konselhu di Disiplina di Pulísia. Na sedi propriu di Konselhu di Disiplina, N manifesta, purtantu, nhas, mo ki N pode flaba? Bu dezagradu. Nhas opinions relativamenti a kes prusesu fabrikadu. Só pa linxa pesoas. Bu sta ntende? Nton, akel, akilu kusta-m, purtantu, algun, algun di dizentendimentu ku, ku sistema ki sta instaladu. Bu sta ta ntende? Mo mi é kontra abuzu, mi N ka ta, mi é di kes algen ki ka gosta di abuzu. Bon, dja ka ba ta bai, N ba ta odja inda más abuzu ta fazedu na otu instituison, má la na pulísia kel situason fika insustentável. Bu sta imajina, pur izénplu, un ministru ta ba vizita un instituison, el ta perkorre kes gabinetis di otus lugaris, abo bu sta la déntu, di bo e ka pô pé la. N ka se sodja. Kandu el ba vizita instituison pa primeru bês, bu sta imajina, mi, pur izénplu, komandanti nasional di Guarda Fiskal, N ta sta na mésmu idifísiu ku diretor nasional, ku kes adijuntu. Nunka, má nenhuma vez, es piza nha, nha gabinete. Não, quer dizer, nka ser assustador. Dja N intende, Tudu kes kuzas li é ineficiência, portanto, incompetência instalada na governo que acaba por criar a situação que não tem hoje lá na polícia, por exemplo, que bu tem, bu tem um oficial, bu tem um oficial lá na polícia que se põe em causa se, se, se digamos, se capacidade, mas tem um oficial lá que aquele ministro que está lá, o que é que faz? Ele, é, ele é comissário, ele que tem nem 15 anos de oficiais, ele gradual de comissário para subintendente para poder pôr numa posição chave. Depois ele salta tudo que os oficiais que estavam lá, pa el pô-l, purtantu, sugundu na kare, na, na ierarkia di pulísia, el torna da-l más un graduason pa superintendenti. Ô seja, é kel-li ki bu ten na, na Kabu Verdi oji. N sa ta papiaba di instituison ki N konxe sima nha dedu na mon. Ô seja, e panha kel ofisial, e salta tudu kes otus ki forma na mesmu akademia na ki el, na Institutu Superior de Ciências Policiais e Segurança Interna di Purtugal, E salta tudu kes otus ki sta la, ki, ki kantu ki kel ofisial ba kursu, es dja dja za era ofisial, ki forma na mesmu akademia, i pur kauza e ta atxa ma e ten tudu puder di manobra un instituison moda pulisia, ki é un instituison kredivel, ki kusta nos tudu leval na undi ki es sta, e panha kel ofisial e ta, e uza un trampolin. El da-l dos graduason. Primeru, el el é kumisáriu. Kumisáriu é un postu subalternu dentu di erarkia di ofisiais. E panha-l gradual pa subintendenti, pa e pô-l la na un direson di invistigason kriminal. Dipôs, kuzê ki e faze? E ben e faze un arranju na orgânika di pulísia, el kria na undi ki tinha Dos adjuntu, el kria mas, el kria kuatu adjuntu, el el altera orgânika di pulísia, el kria kuatu adjuntu, ku kuatu superintendenti, tudu es e éra ofisiais ki ki bai, ki el ben inpurra pa tranpolin, es salta kes otus ki staba tudu la. Bons ofisiais. Ma mi, te ki N analiza kel kuza li, kuzé ki el kria fazeba? El kre kria kel diretor nasional ki el tene la, un grandi prubléma. Un grandi prubléma di jestãu, purke el panha el pô 4 adjuntu, ma nu fundu, nu fundu é un adjuntu. Kes otus, el leba-s pur arrastamentu, purke sinãu el ta ba tinha un rezisténsia entri es. Nton, e, e, kes otu dos sirvi tipu di un almofada, dja bu ntende? Nton, kes tipus di abuzu ki ten la na instituison, e, e, nes kazu konkretu Polísia Nasional, ma bu ta txal difuzu pa tudu kes otus. N daba un Instituison. izénplu konkretu ki N konxe. Kel Yeah, ofisial la, yeah. boa pesoa, ka sta en kauza se pesoa, e faze kursu di, odja, bu ten, oji bu ten subxefis ki forma djuntu ku el, ki mi foi ses profesor na skola di polísia, diskontenti. Bu ten ofisiais di, na tudu kes, kes, kes e, nível diskontenti, ker ofisiais subalternu ki djuntu ku el, ker ofisiais superiores, purtantu dja staba la. Nton é kel tipu di anbienti li ki bu ten. I fala kes kuza li é ka poku algen, é ka, é ka kualker un ki ta papia-l. Yeah. Ninhun di kes ofisiais di pulísia ka pode ba fala kes kuza li. Sin, u ku sa papia. Xa-m fase. Agora, djobe pur izénplu a nível di Xa-m da un transporti, opsi kuzê la. ki kontise? Bu ten un kaus total. Ma dentro Pesoas kel ta di bai. polícia, para, dentro kel di polícia, era assim, acho que vai ser Yeah. interessante. Um coisa só, um Ok. coisa só. Bu kre, bu, o que nos está percebe, bu kre flano, que houve um, o trabalho que já estava feito, esse governo li que está preparado, eles entra, eles começa a tabaralha coisa, di manera ki ta nteresa ses própi interesi. É na tudu instituison, pamodi dja ten otu algen ta fala-m kel-li. É na idukason, é na saúdi, é na kel otu pamodi maridu é di koisa di govérnu, ô pamodi ael é primu di kel otu, ô pamodi é un mininu bunitu, ô pamodi ta apoia i ajuda na kanpanha. Ker dizer, Bu kre fla-nu instituison di Kabu Verdi, instituisons di Kabu Verdi, kel guvernu li sima entra e ka sta preparadu pa el daba andamentu a es instituisons ki serba feitu antis au longu di se trabadju e kria prublema na undi ki vida pulitika fika na un situason konplikadu? E keli ki N sa ta faze-u pergunta. Bu, bu toka, purtantu, na, na teklas sertus. Tantu, é, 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 kel-la é autêntiku distruison di tudu trabadju feitu, É, porque é kel-li si bu própi. ta ba faze kel-la num instituison ki é ierarkizadu, uma pulísia é ierarkizadu, ami N ka ta kre nunka pasa na frenti di kes ki ten patenti superior a mi, desdi ki N ta rekonhise es konpitênsia. Ma Yeah. kel ofisial li ka más konpitenti ki kes otus ki sta la. Eu, é um, meramenti un expedienti pesoal di pesoa ki sta la ta fabrika ierarkia dentu di instituison ki ten un storial, ki ten un kultura organizasional própria, ki é Pulísia Nasional. Ba djobe si na Forsas Armadas es sta faze un kuza di kela. Na Forsas Armadas es ba tenta, N obi ta fladu ma ba es kre poba un otu xefi di Stadu Maior, ma ki kaba ka ser kel, porque tanbe la Ten e ten intervenson di Presidenti di Repúblika ki é kumandanti en xefi di Forsas Armadas, ntende? Mas bu ten kel tipu di koza li, kel-li kel-la ta fla di instrumentalizason di instituison, kel-li N sabe ma kel ofisial li ka ta ba leva mal di mi purki N sa ta fala verdadi I si sta frenti ku el, nu ta dibate-l pa mostra-l ma é verdadi. Dja bu ntende? Purki institui, N da-bu izénplu di pulísia, mas sima N pode fla-bu, N da-bu izénplu, N da-bu Ok. izénplu di otus lugar. Ki si na un mudansa, N ta fla-bu di kazu, N ta kridita, avendu mudansa di guvérnu, kada kuza ta podu na se rispetivu lugar. Yeah. I, i, I N krê kes, faze. avendu mudansa di guvérnu. Kes 200 i tal pulísia ki foi penalizadu injustamenti, es prejudikadu na ses karera di prumuson. Bu ta odja pesoas otu ta distribuidu ta distribuidu kondekorason ti ku ba djobe ses fixa. Fixas suju, Alex. Ok? Nton, bu ta ten ku ba djobe, porque mi N konxe kel anbienti dretu. Dipôs, kes ki kes ki di faktu ta aprizenta, enfin, ses dezakordu. A dias, a dias, pur izénplu, ten un, ten un, un pulísia ki manda-m mensajen ta fla-m ma se koléga sta ta ser pirsigidu pamodi e, e ta trabadjaba na Musteru, na Fogu, na altura di kanpanha ileitural, ma tevi un indivídu pa la ki, ki foi alvu di atuason di kel pulísia, ma pa preson pulítika i pirsigison, ma es kaba pa transferi-l pa Praia. I transfirindo el pa Praia, mi ten stadu ta resebe, ma kel ajenti, é ka el ki fala ku mi nau, otu pulisia, ma kel ajenti ten stadu ta resebe asédiu di un ofisial, N ka sta fla nomi li, ki ta ba ku tipu di ba tenta dizafial pa kunprimental, kel ajenti ka kunprime, ka dal mon, pamodi na na pulisia ten un regra ki é kontinensia. Mas é ka é ka é pa ba leba a, a fio de espada, porque às vezes alguém que está afetado psicologicamente por um abuso qualquer, ele ta resolver ka cumprimental. Então, teve esse tipo de queixa ali. Mas aquele, mas aquele agente foi alvo de um processo disciplinar para modi, mas aquele oficial vai dar mão Me ka da kel ofisial mon, ma el pô-l kontinensia. Nta se sodja, na kel la e ka txa kabu di, di, di labanta-l prusesu, bo, el pô-l kontinensia, ma e ka da-l mon. Sta kuretu. Un otu dia, e torna ba sede kel ajenti. E torna ba sede kel ajenti ku kel mesmu prusidimentu. Nton, kuzé ki ta kontise? Kel ajenti, en ves di, di, di pô kontinensia ô kuza, e pô en sentidu. Nton, pur kauza di kela, e ba labanta-l prusesu disiplinar. Kuandu é ki kunprimenta algen ta da azu pa prusesu disiplinar? Ma Purki ten. kunprimenta algen, kunprimenta algen é un, é un relason di amizadi di ladu a ladu. Si kel algen ten un antikorpu kontra bo, e ka kunprimenta-u, ah, bo Ba xinta bu analiza, bu faze un introspeson, bu fla pamodi ki kel algen la aji ku mi asi. Ok? Sim. N da-bu es izénplu. Yeah. Nes kuzas li, pa mostra ma ten abuzu la, bu ten ki ba pa faktus konkretus. Ok? Yeah, ok, ok. Ele gosta, I like it. Oi, un koisa li. E sobre situason ki últimus ténpu li tive ta kontese na undi ki propriamenti Francisco Carvalho ben pa tilivizon ben da un entrevista ta fla ki el e sa ser perseguidu e tanben ao mesmu ténpu Francisco Carvalho foi porque eu durou ka ben live kel porta ki foi rabentadu di feru ku mareta ku presensa di polícia precisamente ku, ku procurador da república la equipado ku prova di bala ku AKM ku mareta Kual, kuzê ku ta fla-nu sobri es? Purki e involve pulísia, e involve Prokuradoria Jeral, Prokuradoria da Repúblika, e involve Kanbra, ki é un instituison di Stadu, y Francisco Carvalho fla ki es sa ser pirsigidu pa própiu Prokurador Jeral da Repúblika. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel, bu opinion sobri kel atuason la? Alex, sobri es asuntu li, N ten nha puzison klaru di pontu di vista pulítiku i di pontu di vista tékniku propriamenti ditu i di pontu di vista tátiku, operasional. Tanbe, tanbe, tanbe di públiku, síviku, tanbe síviku, tanbe bu ten ki ten puzison Exato, mas síviku. sa ta fla, sa ta fla na kes aspétus ki ta kaba dja pa pa inklui síviku. Yeah, ok, ok. Ok, di pontu di vista pulítiku, nu ka ten dúvida ma di un ténpu pa li Francisco é alvu a bater E stratégia, purtantu, ten utilizadu é pirsigison pur via di difamason, di kalúnia, e ki ta leva a fabrikason di prusesus. judiciais, mas bu sabe ma prusesus judiciais ten un perkursu. Ou seja, la purki un algen dja tene un prusesu ka signifika dja ma el ta ser kondenadu. Pamodi? É, senão kes rapazes, kes cidadãos de São Domingos, naquele famoso caso de profanações, essa, essa baba cadeia ser condenado. Você tá entende? Daí que Francisco, considerando as suas potencialidades fortes de derrota Ulisses Correia e Silva, então ele tem sido perseguido. Que ali ninguém que tem dúvida. É, é coisas que pensar que ocorre muito antes de eleições autárquicas, botou hoje, portanto, tudo que essas estratégias utilizadas de denigre-se a imagem através de difamação, de injúria. E depois com aqueles processos, com buscas. Uma busca é um ato processual que te decorre, portanto, de investigação criminal, que é para procura meios de prova. E tem que ser feito com base na lei. O princípio de legalidade é um princípio que toda instituição pública ou qualquer outra instituição tem que te obedecer. Ou seja, você está a fazer uma busca sem que você com aqueles requisitos preenchidos. Ou seja, tem que estar a fazer uma busca para além no plano que você faz. Para além de aspectos técnicos, jurídicos, você tem que levar em conta também aspectos policiais, operacionais, táticos. Então, é lá que tem em conta teu faz. Francisco eh, minta fla, mas Francisco é, é um cidadão perseguido, é um cidadão, portanto, que se está ser eh, coagido com finalidade política, dado a, a, a funções que até exerce, como presidente de um partido de forte de oposição com probabilidade de chega a poder, e também para que as duas derrotas que ele inflige eh, Ulisses Correia e Silva na praia. Mas não está na democracia. Na democracia, vitória e derrota é face de mesma moeda. Lá porque de aparecer alguém que é capaz de derrotar, nunca pode tenta instrumentalizar instituições públicas com fim e, e, e político, com fim de poder. É o que me, na minha análise, então faz e que tem certo acontecer. Por exemplo, teve aquele busca que vai fazer na Câmara. Sim, senhor. Busca, vai fazer busca é uma coisa normal. Dentro de um processo legal justo, fazer busca é normal. E naquele caso, sendo um, um busca que, que é domiciliário, o Ministério Público pode desencadear. Se fosse na domicílio, eu tinha que ter, portanto, um mandado de juiz. Mas naquele caso, por iniciativa própria, é, é fazer, mas tinha, tinha o erro. O teu erro, porque nada que te justificava a utilizar uma reta para rebenta e, e, portanto, dependência de câmara para entra. Não te explicar o porquê. Se câmara estava tudo fechado, a boa na investigação criminal que você então, e, e aquele alguém que você tá, que você te persegue, que está lá, você pôr sob vigilância, ou seja, você pôr a câmara sob vigilância, só tem hoje, Alex, sob vigilância, Você está aí, é? com agentes a paisano, 24 sobre 24 horas, se for necessário, o tempo que te permitiu, para ter que alguém vai entrar lá, ou entra para a porta formal, e não que tem que receba que espetáculo lá, que espetáculo. E foi um espetáculo para denigrir a imagem de Francisco. Ok? Taticamente errado, excesso de força, excesso, porque uso de força tem que ser limitado. Uso de força tem que ser necessário. E tem que ser adequado, e tem que ser proporcional. Ou poder para um lugar que o poder usa, portanto, explosivo, ou rebenta uma porta, desde que te justifica. Você vai prender um terrorista, e você vai fazer apreensão de droga, mas ele tem, ele tem integra dentro de um conjunto de táticas que tem que aplica aquela tática lá. É que poder fazer. Mas lá está tudo errado. Vai rebenta a porta com uma reta, com, utilizando polícia. Ki povu ta ba ronba janela di kaza di banhu pa bu entra pa janela bu ba djobe u ke? I kenha ki bu sta ta pirsigi ki nen ka sta la? Sta la bo vista. É un série di senas ki ten ki bu analiza-l, bu ka ten komu ka fla ma é pirsigison. Purki se ka pirsigison é pulítika, ma pirsigison pulisial ten otu otu dimensão, ok? Ma kel-li é pirsigison pulítika, pamodi é pa fin pulítiku, purki bu ten ki odja antis di kel di tudu kes dilijénsias la kuzê ki kontise. Bu ten un Agostinho Lopes, tantu un indivíduo sen vergonha, ki bai ku kes palavreadu ki el fala sobri Francisco Carvalho, ki ta envergonha kualker sidadão, ta ba fala kes kuzas ki el fla. Odja, mi era amigu di Agostinho Lopes na Facebook. Prosidimentu ki N tuma, N ritiral, purki un algen di kela ka merese nha konsiderason. Kuandu ta fala di un sidadão, un sidadão kabuverdianu moda nos tudu, ku responsabilidadi, un prizidenti di Kamara, so pamodi es sa ta, es sa ta kriabu e obstákulo. Não! Mi, nhas amigus é kes ki pa Kabu Verdi es é onestu e não kes ki ta ba ta faze uzu di puder pa abuza. Tantu houve abuzu la e Francisco é perseguidu. Tem tudu evidensia, Alex. Tem tudu evidensias ki ta mostra. E não, um coisa, um coisa na sina. Odja, ka ta, inda, por exemplo, es ka, es ka prende Francisco inda, pamodi es ten problema di faze kela. Dja bu ntende? Pamodi si es prende Francisco, es ten ki ta apresental nun juiz. Agora, un juiz pa ba, pa ba aprova un prizon ilegal, baziadu na fatus forjadu i não sei kuantu, ka ten nun juiz na Kabu Verdi ki ta faze kela, purki nu ten ki ta kridita ma puder judisial ma é izentu, é inparsial, ma é konpitenti. Mi N ta kridita na kela. N konxe, N konxe maioria di juizis ki ten na Kabu Verdi. N sabe ma es é bons prufisionais, Es é izente, es é inparsial, ma es ta sta sob preson, é klaru, má más ka ta kai nun tentason di kel tipu la. Purki N ta da-bu, xa N da-bu izénplu ki kazu di profanasons. Nbóra N ka staba profundamenti déntu da da kel prusésu, ami N staba ta trabadja na Pulísia Judisiária, Alex. N éra sugundu ómi la en termus ierárkiku. É klaru ki la kada prusésu ten se ikipa, bu sta ntende? I mi éra sugundu, mas é ka mi ki staba ta diriji kel prusésu. Obi, kenha ki éra diretor di Pulísia Judisiária? Un prokurador. E kumete errus ki pa mi é di kes erru más gravi ki ta izisti. Odja, kel dia ki kel ajenti foi baleadu, La na un djuntu di un kapela la pa Santa Catarina. Agentis di PJ ba txuman la na kaza madrugada ta ba dan kunhisimentu mi nen ka sabia si es staba na kel operason. Es bai kel kes agentis la di di koza di di piketi bai flan senhor subdiretor Agente tal e foi baleado lá na, na, na capela que estava a fazer, a fazer trabalho lá. Estava agente de pop na meio de, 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 de milharal, portanto era no tempo de cultura, que estava lá a guarda lugar de tiro de AKM, de matar aquela gente. Você até imagina, mas que era um procurador que era diretor di Polísia Judisiária. Bu sa ta imajina gravidadi. Bon, kantu ke kes kuza, N bisti kel óra, au amanhiser, N ba ospital ba djobe kel kel ajenti, sen ki mi N staba pur dentu du ki sa ta pasa. Kela inda é un é un di kes pontu. É un prokurador. Pur isu ki mi N ka ta N ka ta kunfia na sertus prokuradoris. Purki kel prusesu, el mandaba el pa un otu prokurador ki é onestu, purki é pur isu ki N sta fla-bu, ten bon i ten mau. El manda kel prusesu pa un otu prokurador, ki é pa ba faze akuzason, ki é pa prendeba kes rapaz, kes mata. Kuzê ki kontise? Kel prokurador onestu, sériu, Divolve-l kel prusesu, ma ka ten, ka sta provas klaru la ki ta justifika. Pamodi el manda pa kel prokurador dipôs pa ba djuntu di juiz ki pa djobe mandadu di prizon pa kes maltas di São Domingos. Bu sa ta ntende, Alex? Bon, el divolvedu el i el se ganánsia éra di faze pa mostra sirvisu. Kómu el ka konsigi através di kel mikanismu ki el utiliza la, el ba pa mikanismu pésimu. Kuzê ki el faze? Nun dia, nun funeral na São Domingos, é el ki é responsável, é ka, é ka, é ka otus elementus di PJ, porque es es staba sob se orden. Você entende? Yeah. Manda, e manda prender aquele, e manda prender aquele, aquele, aquele grupo de, de, de cidadãos ilegalmente. Kuzé ki ta kontise? Mi N ka tinha konhisimentu. Nton ta kalha ki N baba kalheta, ba djobe un parenti di nha di nha irmon ki ta sta na Purtugal ki baba di féria. N sta ta regresa pa praia, nton mi na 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 txada São Filipe odja kel karu di pulísias di pulísia judisiária ta bai pa interior, un atras di otu. N fla, ten algun operason na interior? N xa N ba pa PJ pa N ba sabe kuzé ki sa ta pasa. Ma. N bai pa PJ, kantu ki N bai la, N kistiona kel kel sub-inspetor di di turnu, N fla-l, Obi li, ten algun operason oji na interior? Purki N kontra ku ku kuluna di karus ta ba pa interior, kuzé ki sa. El fla, É é diretor ki dja manda prende kes kes rapazis di San Domingos. Alex, N pô mon riba kabesa, N fla, Ave Maria, dja kumete grandi ilegalidadi. Más gravi, bu ka sabe kuzé ki el faze, el é prokurador. El leba tilivizon djuntu ku es pa ba filma tudu kes sena i rapaz tudu na, na funeral. Kel kuza é gravi. Bon, mi ku kel prokurador nu ben entra en rutura. N pasabu más di 6 mês la na PJ, mi ku el sima dos toru dentu di un kural. Nem bon dia nu ka ta da. Pamodi se ka es murrisi, é prokurador. Bu sabe kuzé ki pasa, Alex? Kantu N ka odja ma ka ten saída, N tuma féria, N ben pa Mérka, ben pasa un períodu di féria ku família, N regresa. El é prokurador. Nton, kantu ki N regresa, karu ki éra distribuídu a mi, ki kunpradu pa funsons ki N ta izerseba, N dixa-l la déntu pátiu di PJ. Bu sabe kuzé ki kel gaju faze? El panha-l. E ba para la na porta se kaza, kantu ki mi N di féria, N ba la na sirvisu. Kantu N txiga na sirvisu, ba djobe karu mo ki sta, N pergunta undi é karu sta. Es fla, e un kondutor ki era prósimu del, ma nha amigu, fla-m, karu sta paradu la, diretor manda pô-l la na se porta. N fla, e pô-l na se porta, N fla-l ok. Komu era sábadu, N ta baba trabadju sugunda-fera, ki féria ta kababa. Ami ku el nu sta di relasons kortadu pur kauza di un monti asnera di sel e prokurador. Ma N sei kuzé ki kontise, Alex. Kantu N ba sirvisu, sima regra ta manda, enbora nu staba la di relasons kortadas, N fla, N bai na se sekretáriu, N fla-l, obi, fla diretor nasional, ma dja, diretor sentral, na altura é diretor sentral, N fla, fla-l ma dja N Para, ben di para férias. Licine, para Licine. Djentes Diga. faze un pergunta. Djentes, e sa ta fala, pamodi djentes, djentes ka sa ntende. Kuzê ki Manuel sa ta fala nhos? Nu sa ta fala sobri kes ason ki es faze na Kanbra Munisipal ki bai Prokurador da Repúblika. Es sa ta mostra-u ka so di kel ki kontise na Praia, ma es sa ta mostra-u mo ki prokurador ten bon i ten mau. Es sa ta da-nu un vizon di Prokurador Jeral, Prokurador da Repúblika de Kabu Verdi txeu ten prubléma ô konpeténsia, ka ten konpeténsia, má ten kel ki ten konpeténsia. É kel-li ki es sa ta fala-nu mó ki sistéma ta funsiona. Es sa ta da-nu izénplu, ividénsia ki pasa ku el ta trabadja ke ku spriénsia. É kel-li. I li-sin-li, Manuel i Komandanti Manuel sa ta tenta mostra se spriensia ke tive ku Prokurador di Repúblika ki trabadja djuntu ku el. É kel-li ke sa ta mostra. Bu pode kontinua, mano. Pa djentis. Bu sabe kuzé kontise más, Alex? N sa ta daba izénplu pa gentis ntende ma ten prokurador malandru i ten prokurador sériu. É kel-li ki. Kel-li é inpurtanti sabe purki ten pesoas sa ta fla ataka justisa i kel-li. Nau, sinhor. Ma prokurador é ka juiz, nau. Não entende? Yeah. Procurador tem sério e tem que ser. Kuzé ki faz? Kantu ki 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 kuza N ba trabadju N fla sekretáriu di sel fla-l ma di subdiretor sentral dja ben dja ben aprizenta di féria. É, é klaru, é ka tinha, nós staba di relasons kortadu, ma mi N kunpri un formalidadi. El fla se sekretária, fla-l ma dipôs ma N ta txuma-l. Dipôs N sai, mi ka, mi sai inda en kargu, en funson, N sai N ba panha nha karu la na se porta. N fla, N fla kel kondutor, N fla-l, obi li, da un buleia te praia la. Ah, na praia. Ami dja na, na sábadu dja N panha ku telekomandu, dja N spromentaba si, si tudu sta dretu, a distánsia, staba tudu dretu. N fla kondutor, leba-m la pa N ba buska karu. N bai N panha karu, el ben djuntu ku N fla-l, obi li, te ki bu bai bu ta fla bu xefi ma dja N panha karu ki el tra la di undi ki N para-l. Si, si el ten kulhons pa el ba panha-l na porta nha kasa. Sin ki N fla-l pa el fla-l. Não, kel é ka meste. Bu sta ntende, Nu Alex? kontinua. Nu... Ami é komandanti propi, N ka, mi N ka banana não. Nton, kantu ki, ki N panha karu, N ba ku el la na juntu Rui Paiva, un poku kes rapaz linpa mi limpinhu, N ba pa nha lugar. Ba kel Dipôs, pa rezolve kel prubléma la, N ben kaba pa diziginadu pa ba fika komandanti rijional di Praia. Kantu ki N txiga na komandu rijional di Praia, pokus dias dipôs, fazedu un robu la na direson jeral de, na direson jeral de, de, de desporto. Desporto, N ta lenbra. É, tem um jovem que entra para a janela que estava mal fechado, que bola caiu lá, que era vizinho. Então ele entra para a janela, ele vai apanhar a bola, quando ele vai lá, já passa por 4.700 conto. Que estava lá, aquele mesmo, olha, aquele mesmo banco está traz dinheiro assim, para coisa. Yeah. O dinheiro era para construir campo de Tchada Grande. Ma ka nu bai, ka nu bai na tudu Não, kela senhor, pode ficar olha, live longo. se quiser que você demonstrar uma tem procurador cabelo. Bom, aquele procurador, aliás, aquele diretor-geral, fica te fazendo vida negra lá na polícia judiciária, tem que bem. É, essa pessoa está acreditando nessa versão, é bem desanimado, é bem num meu colega que chama Mino. Guilherme. É pô Guilherme kel prubléma, Guilherme fla, Lumili, ba ter di Alves, Alves é bon na kes kuza la, el ta djuda-bu rezolve kel kel kel. El ba ter di mi. Kantu el bai, é Djo Pinto, la di Boa Vista, pessoa ki é diretor jeral. El bai di kabisbaxu, el ba fala ku mi, el pô-m kel prubléma. N fla-l, ô Djo Pinto, obi, anos, ku un diretiva di, di, di Procuradoria Geral di Repúblika, só nu pode intervir na kes tipus di kazu la si ten denúnsia kontra algun pesoa. Ma tendo en konta komu na pulísia es ta daba kel tratamentu la dizumanu, si nhos ten algun denúnsia, bu ta fla-nu di, di, di denúnsia, kel-la dja nu pode pega purki kel valor ki sta en kauza i dipôs é un kazu kontra diskunhisidu. Hã? Nton, nos si nu ba interfiri nel, nu ka ten kabu di difende nos própi kabésa. El fla, Nau, ten denúnsia, nu ten suspeita sin. El avansa un suspeita. N fla, Ok, ten suspeita, nton li dja nu pode pega pa nu investiga. Nu faze nos investigason, nu ben, nu ben lokaliza indivídu ki furta, ki panha dinheru. Alex, nu rekupera kel dinheru kuazi na totalidadi, purki é kuza ki el faze, el ba São Vicente, dipôs el ba odja un festival kualker la pa Maio, nton kel kuza tranka kel prokurador na garganta, purki el é di, é prokurador di Repúblika, diretor di Polísia Judisiária. Mo, el faze uma intriga, Alex. El faze uma intriga na ministru. Ka, ka, Kuza kuza ki kontise? Es txuma komandanti jeral pa runion, komandanti jeral ka ta konsigi baba, ma komandanti rijional di Praia era un autentiku adjuntu di komandanti jeral. E mandan ki pa N bai mi. Kantu ki N bai pa kel runion, Alex, falta mi so brigaba. Briga na bon sintidu, na difende, purtantu, nos puzison. Bu ka ta kridita ma kel prokurador dja tinha un. Xa N flaba, Alex, pa bo odja prokurador, prokurador ki sa flaba. Mano, Dja sa tinha un foca na mandadu di Francisco. kapitura, olha, dja tinha un mandadu di kapitura pa Djo Pinto fetu. Bu sa ta odja? Yeah. N fla, N fla, N fla propi, mais uma vez ele iria cometer o mesmo erro que cometeu com aqueles senhores de São Domingo. N fla Sim. la, ok? Yeah. Ma nu fo, nu fika li na Francisco li pamodi live Pamodi ki si bu nu ka, odja si bu ka konta stória, gentis ka ta kompreende mo ki Francisco sa ta ser perseguidu. Pamodi ten Ah, prokuradores yeah. ki ka bali, man. El ligou, un koiza, un koiza ki kontese ki é fresku. I Francisco nes mumentu li sai un notísia ki N ta le-l, abo bu ta pode opina. Bu ta pode opina sobri es informason, el te mandau el, ki fonte, fonte do Ministério Público garantiu ao nosso jornal haver um esquema bem encaminhado para o procurador responsável pelo processo da Câmara Municipal da Praia ultimar o, o relatório, cuja consequência poderia ser mandar prender Francisco Carvalho. Para tal, seria preciso a anuência de um juiz em entrar no esquema, o que não está a ser fácil. Ainda segundo a mesma fonte, porque essa, a mim que link hoje Francisco ainda para sobre ele, porque ele sei quase li. Que dado. A mesma fonte, políticos da área do poder estariam a tentar corromper um magistrado. Agora, esse assunto ali, não para, ali sim, pensa, boa de uma coisa, que ali que é a questão que exatamente traz. Pá, nunca tem dados de aquele concreto, nunca se está bem deriva dele, se nunca tem tudo informação. Para nunca bem cair na erro. Coisa que está ali sim de Francisco, não repara. Últimos dias ali, se não repara, houve um aceleramento a trazer nome de Francisco para palco como esse estava para matador. Esse te levar para matador. Mas você te pega um boi ou um alguém que se põe em forte. Não, não, você está falando. Não, calma, você está falando, calma. Cozinha que você está falando. Só para não reparar, yeah, é evidente. Cozinha que isso acontece. E ontem, esse fim de semana, lhe falaram de Geu. Terreno de Geu, aquela construção de Geu, aquele empreendimento, são milhões. Geu é uma ilha. E Ulisses Correia Silva assina documento naquele processo de venda de Geu. É José Maria Neves que, que, que escreve aquele documento, que, que assina aquele documento. A mim te lembra Ulisses José Maria Neves naquele lançamento de primeira pedra, que seria aquele que dá aquele um problema. Então, Francisco Papia falou que Ulisses Correia Silva foi presidente de Câmara, é ele que assina, que dá assinatura no documento de parceria de Câmara Municipal, porque está envolve capital. Agora, ontem, também se as notícia, o que é que acontece? Francisco Tafla, que Câmara foi desrespeitado, governo de Cabo Verde toma decisão sem parceria, sem informa a Câmara e depois, ao mesmo tempo, notícia está a sair de perseguição de Francisco para tribunal. Quer dizer, o é que esquema essa montanha, se você entende o que você falou, e por isso, a botar entender. O que é que você está falando como, como experiência que você tem, aquele clima, aquele, aquele clima que está criado para poder fazer com que o impacto seja mais profundo. O que é que você está falando sobre ela? Ô, ô Alex, nesse teatro que começa muito antes de eleições autárquicas, o Poder bem tem vários outros episódios, ok? E um daqueles episódios que ainda esse que teve coragem de fazer e de prender Francisco Carvalho. Por que é que esse que prendeu ainda? Porque tem separação de poderes. E separação de poderes significa que tribunal tem juiz que é para decidir sobre se, enfim, limitação de liberdades fundamentais de cidadãos. Não entende? Procuradoria da República pode, pode suponhamos, pode deter Francisco é, na 48 horas vai apresentar no juiz para legalizar estes atos que essa que, que, que essa está falando. Mas nunca se toja nenhum juiz que estava cair na lama que é sendo montado. Você tá entende? Porque que é lama? Tem que o job, até começa com essa declaração de, de Agostinho Lopes relativamente a Francisco Carvalho, Ki é diklarasons pulítikas fétidas, podri. Mas bu ten ki ta leba en konta más atrás ku Abrão Vicente, o tal korpu rixu. Bu sa ta, bu sa ntende? Es gaju nu ten ki ta fala ku es duru, verdadi. Francisco sta sujetu a ser detidu des forma li. Ate, te ki el ba apresental na juiz. Asin ki ten matéria forti ki ta justifika, purtantu, kel atu la. Agora, te kel aprizentadu na juiz, supunhamus ki es, N ka ta koloka ipótisi di, di korupsau, di, di korompi un juiz pa fin pulítiku. Kel la, nen na tenpu kulonial parse. Bu sta ntende? Si fazedu kel la, Bu ten otu instánsia di rikursu, ki bu pode, purtantu, pidi habeas corpus si fazedu kualker prizon ilegal, ki kel-li é un garantia konstitusional. Dja bu ntende? Bom, justisa ka ta funsiona ao livre arbítrio di kualker un, el ten ki ta funsiona ku bazi na lei, na provas, ha? E kel juiz ten ki ta disidi en konformidadi, ou se, se fazer ao kontrário, el ta ser un prevarikador, el ta sujeito ba kadia el, ki nunka kontise na Kabu Verdi. Ah, Também, não, para lá, Sina. Ah. Nunka kontise na Kabu Verdi un presidenti di Kambra, Oscar ka ba kadia, Ulisses ka ba kadia, kes presidenti di Kambra, Gusto ka ba kadia, kes presidenti di Kambra ki sta más involvidu ku, supostamenti, ki tudu algen ta fla, ki merkadu di koku, tudu kes problema son milhons e mais milhons e Praia Leaks. Nunka, nunka na Kabu Verdi, keli ke keli ke live. Nunka na Kabu Verdi, uh, Manuel. E Manuel Barbo e Barbosa, Alves. Manuel Alves, que Barbosa que é Manuel Alves, comandante, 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 ouve de muito importante dizer que Zé tá falando. Nunka na história de Cabo Verde, nunka existiu na 35 anu, nunka un presidente di Câmara lebadu kadia. Nunka un presidente di Câmara perseguidu moda Francisco. Isu ta dimostra klaru ti un legu, un algen ki analfabetu, un algen ki ka sabe nen lé, ka sabe skrebe, un karker algen, un rabidanti, un ta fla si, Na, es sa ta fronta es rapasinhu la. Pamodi? Odja un situason, odja un situason. Francisco lebadu Tribunal Konstitusional pa un Kel-li é leviandadi. Dispôs, Francisco ganha Kanbra di Praia. Francisco ganha prizidenti di PAICV. Dentu di tudu kel-li foi un turbulénsia. Ami N ka durmi noti, sta nen bo, ningen ka durmi noti, pamodi tudu nos ka, nu ka, nu ta deta nu ka sabe kuzê ki sta kontise kel otu dia ta ben. Nu konsigi ganha tudu nos. Gosi li diretamenti ku vamos tomar Praia, kusta ki kustar, e bira vamos tomar Kabu Verdi, kusta ki kustar. Agora Francisco é un prizidenti di un partidu maioritáriu di Kabu Verdi, pamodi paicv ten más militanti di ki tudu partidu dentu di Kabu Verdi, pa númeru, sugundu informason ki N tene. Nton, kuzê ki ta kontise? Mpd Governo di mpd, ses objetivo é impugna Francisco pa ka concorre pa primeiro ministro, kel-li sta claro na vista di tudo alguém. Vamos travar Francisco e Francisco, vamos lutar para que o Francisco não seja, para ka ser primeiro ministro, porque é um perigo tudo coisa que esta ta faze. Como é possível num Estado de Direito soberano autónomo, dimokrátiku, es situason li ta kontise y ningen, Presidenti di Repúblika ka sa ta ka papia duranti tudu kes pirsigason li. Nu tene un Prokurador Jeral di Repúblika out dja e spira, sta fóra di prazu. Un Prokurador Jeral, José Landim, ki é Prokurador Jeral di Repúblika, el e sta la, N ka sabe kuzê ki el sta faze la. U ki N sa ta odja, u ki mi N sa ta odja, N sa ta oia Kabu Verdi na mesmu kaminhu di Giné-Bisau. Impugnason di Simões Pereira, ki a el e ka podia konkoreba, nen PAICV, PAIGC. Gosi li na Kabu Verdi, mpd sa faze o mesmu ki Sissoco faze, so ki é un prizidenti di un partidu i prizidenti di kapital. Agora, kuzê ku ta fla-nu sobri kel-li? O Alex, ami, enbora tudu es, es tudu senáriu bu ka ta pô di ladu. Como ten, ten senáriu extremu. Entende? Nton, ta pô tudu senáriu komu hipótese. Mas sima N fla-u, mi N ta kridita na juiz, juízes ki ten na Kabu Verdi. Ou é pesoas, portantu, ku kredibilidadi. N ka sa odja ninhun juiz, tantu, entri aspas, ta ba ser korrompidu por via pulítika, porque sinau e ta ben fika, e ta, e ta kaba ku se karrera. E ta kaba ku se karrera, porque nu sta kuzé? Nu sta a 4 meses de, de eleições. E dado a desgaste, desgaste natural de kel governo lá, porque é um governo que ka teve nem sorte com, com, com natureza. Ku nada. E, e teve problema, portanto, de várias ordens. É um governo que, que está, portanto, fragilizado. Então, esta utiliza aquela tática lá. É possível. Mas só que nunca sou de nenhum juiz. Pessoa credível também entra num negócio do tipo porque ele cai, portanto, num descrédito, não está a assim, como um cidadão que te acredita na justiça, mas nenhum juiz que se vai linha com qualquer expediente de procurador de república, que procurador de república e tem se, e tem se competência, mas se competência é mais limitada. E tem competência na investigação criminal de, de proteger os interesses do Estado e tudo aquilo que está dentro de sua orgânica, mas é que tem competência agora de manipular a decisão de juiz. Um juiz está a agir com base na factos, na direito, e isso bem analisa vendas de terreno. Você começa para venda de Gil. Sobre o tamanho de Gil. É uma ilha, pequenote. E tantos outros outros terrenos que venderam na praia. E depois que a história de, de bilhetes de Gamboa e não sei o que, ele é um. Não, é uma pouca vergonha, Alex. Você entende? Então, você vai conta a cabeça também na rua, na rua de Lisboa, na, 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 na São Vicente, canto que pagar. Isso é só para dizer, só expedientes de diversão. Para tentar denigrir a imagem de Francisco, que é uma imagem criada com base na população. Francisco, portanto, fazer aquilo que está tá fraco, aplicação de, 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 de fórmula de amizade. É uma fórmula em que você aproxima, você permanece e você consolida. Aquilo é que Francisco faz, sobretudo na praia. E depois que os outros colegas autar, autarcas do interior de Santiago, eles aplicam também a mesma forma, no IAS na, na Fogo. Aquele, a, a outra senhora em Santo Antão, esse cara para galvanizar descontentamento. Tem um descontentamento de população. É, é que nada de estranhar, porque na, na, na 91 foi assim, na 2000, na 2001 foi assim, na 2016 também foi assim, você se torna bem contice. Na 2026, não sabe ter mudança. Mudança de governo na Cabo Verde. Então tudo isso tem nesse desesperado. Por quê? Você vai perder um monte de coisa. Seus interesses fica fortemente abalado. Então, quem que está posto esse interesse em causa é Francisco. Bom, é Francisco que se lidera um processo que te leva à derrota. Então, esse utiliza tudo o subterfúgio, tudo o meios a seus alcance para desgasta a imagem de Francisco, mas só que povo de Cabo Verde, isso é claro. E hoje, o que não se está fazendo, ele te ajuda para esclarecer a população. Imagina, por exemplo, eu ouvi, eu ouvi uma fragilidade enorme daquele governo lá. Estava gasta 300 e... Será onde assim que você está pancafada no número? 321 mil contos entre construção de um monumento e, portanto, umas escadarias e, e portanto, ciclovia na Tchada Grande. Onde é que se vai bem que a ciclovia e não sei quanto, canta alguém que se vai passar lá. Canta alguém que se vai utilizar. Saúde, tanto dinheiro que gastaram lá. 171, 171 mil conto. Mas aquele dinheiro lá é um governo sem, sem visão. Porque ku kel dinheru la, mais kel dinheru ki gastadu na kel monumentu, e ta trabadjaba en konjuntu ku Kâmara di Praia, pamodi na demokrasia, maior abilidadi ki bu, ki bu pode mostra komu demokrata e pa bu galvaniza e, e, eleitoradu, é trabadja em conjunto com o, com o adversário para mostrar me bo, mo tem boas intenções, me bo que se financia tudo que as coisas. Então é assim investir aquele dinheiro na onde? Lá nem perto. Não sabe na onde? Na Jamaica, essa cambava para como Mendes, essa urbanizar tudo aquele lugar, pôr alguém água na casa, pô, já que é na praia que as que gasta de 321 mil conto. Essa povo que gente tudo luz nessas casas legal. Essa fazer as casa banho. Yeah. Ou seja, se mesmo pega ali de onde que essa chama Jamaica hoje, o camba dentro como Mendes, vai lá para lá de achada Eugênio Limpo, achada coisa, achada limpo. Sim. O Alex, nem estava à praia, não andava tudo que esse cabo lá com o carro, não tenta para tudo que. Mas, mas comandante, mo, É é, uma multidão de alguém. e comandante. Olha, é uma multidão de alguém que essa resolver esses problemas fundamentais. E que as gentes aqui estava a volta que gosta essa barco cesta básica, estava a distribuir com migalhas, e ainda descaradamente essa flã. Não aumenta, não aumenta a pensão social para X. Tem que ver que é X, que até dá se paga nem metade do renda, cá, nem nada, que até chega nem para comer um mês. No entanto, é só ser subsídio de pôr combustível na cara. É mais que que ele, que você está de um custo com dinheiro do povo. E que é ali que o Francisco também acaba com ele para ter uma melhor distribuição, um melhor reconhecimento para todo cidadão. Porque cidadão, na essência, é tudo igual. Agora, tem que essa discriminação, porque isso tem lá. Então, é assim, medo de Francisco. Por quê? Porque com a entrada em cena de Francisco, também tem políticas sociais que tapou cobra tudo aquele e desmanjamento que está lá, porque continuando mais no poder, coisa que eu também entendo, de ali uns anos, que está continuando a dormir, né? É neto, bisneto, trineto de Ulisses, Jorge Santos, e Eurico Monteiro, que as malta lá. Essas famílias que tá continuando a dominar, porque esses, esses rendimento que essa vai ter recado, a custa de dinheiro do povo, tá dá para para essa geração futura, entende? Então, Yeah. Francisco sabe acaba o que ele usa lá. Francisco sabe pôr transportes, portanto, no preço que todo cidadão está poder pagar, acabando com esse esbanjamento lá, e sabe pôr saúde em uma qualidade que todo cidadão está sente satisfeito, num custo mais baixo, e sabe pôr educação para todos os cidadãos que as mais pobres, para conseguir para a universidade, numa perspectiva sustentável. Isso vai dar mais segurança para cidadãos. Então, tudo que é, bom, é sem medo, bom, até que Francisco vai, tudo que as lixaradas que se abaixo do tapete, também parece. Não entende, Alex? Então, é Yeah. assim que não tem que te fala com essa, que tem, nha, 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 tio. Converso claro, Mas sem um coisa, ofensa. um coisa lá assim lá que no está hoje, bucacha, pamodi que ele se apoia em causa Estado de Direito Democrático de Cabo Verde, porque é que está afetando só nós, é que afeta a imagem de Cabo Verde em relacionamento na CPLP, na CDAO, Nações Unidas, União Europeia e a União Africana, porque Cabo Verde, últimos tempos, ali, próprio nosso cabo verdiano nunca se acredita no sistema político de Cabo Verde. Se quando um povo, quando o filho que te acredita na pai com mãe, significa que vizinho olha que está. Ele é só uma metáfora que vai só para ter noção. Então é preocupante a situação de perseguição. É que Francisco é uma perseguição contra Estado de Direito, contra a Constituição. Agora, quero fazer essa pergunta ali. Vamos, o que é que você sobre o Presidente da República nesse assunto? O que é que está falando? Você está chapa de. Es sa ta, es, es sa ta avoid, es sa ta avoid, mo ki ta fladu, es sa ta ignora, oi ka sa ta fala, es sa ta silensia, ken kala konsente. Bu ka atxa, kual é bu opinion sobri nos Presidenti da Repúblika, Senhor José Maria Neves, ki era Primeiro-Ministro pa 3 anu? ki ten spiriénsia, ki foi prizidenti di Kâmara si ki é un anu gó, má é un ómi ki ten un kaminhada. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri es silénsiu di prizidenti di Repúblika? É pergunta ki povu fla-m pa N faze-u. É ka mi ki faze, é pergunta ki es pidi-m pa N faze-u. Odja, mi pur akazu mi é skasu na kumenta sobri asons di Prizidenti di Repúblika, purki no ten ki ta leva en konta nos Konstituison da Repúblika sobri konpitênsias di Prizidenti da Repúblika. Ou seja, própi Konstituison ta koloka-l limitasons ki ta inpidi-l di tuma sertas asons. Bu sa ntende? Uhum. E, repara, então, então naquele livro tem que ter sempre cautela na comenta sobre certos. Agora, como cidadão, embora não pode ser divergente na minha forma de de, de, de olhar, não está me tem estado ponderado. Ponderado por quê? Porque bu ten, bu ten un situason. Ponderadu ku un situason di Será, prublema. será explikau. Não. Será, será explikau, bu pode, bu pode diverge, mas N ta explikau pamodi. Porque bu ten, bu ten un situason pulítika extremamenti di krispason. Só Alex. Situason pulítika na Kabu Verdi é extremamenti krispadu, tantu é ki es ka ta konsigi ileje kes órgon externu ao parlamentu, es ka ta konsigi ileje kes órgon externu ao parlamentu, e prizidenti lenbra ma se bazi ideolójika é opozison ki ileje-l pa es sta la. Se el tuma kualker prusedimentu, pamodi es ta sta atentu pa kontise kalker kuza ki ta da pa ta da azu pa pega Ke pes fla ma prizidenti, purtantu, sa ta ser inparsial. Bu sa ta ntende? Nton, é un bokadinhu, é ten un, é ten un, un, un funson stremamenti milindrozu, purki N ta odja txeu bes, es ta akuza é, ma es sa ta ser, é, es sa ta ser é, parsial pa PICV, kuandu Na perspetiva te ki bu djobe e ka sa ta ser parsial, e ka sa ta djuda PICV na nada. Bu sa ta ntende, Alex? Ma Nton, nos nu sa ta fla, povu sa ta fla ki Zé yeah, Maria Neves sa parsial pa não, MPD. não, A é mi kel N ka gosta ta di fla ku M ku PICV, Não, ku é kel, MPD. não, parcial, pamodi parcial é un kuza imparcialidade é kuandu bu ka tuma puzison pa ninhun ladu. Parcial é Si, kuandu bu ta ser parti di un. si, ma, ma a Você el, entende? a, e, e opinion di Zé Maria, a mi N sabe kel ku bu fla li. É ka kel-la ki é kiston. Tudu nos ki ta sta na live, ki ta sta ta papia, populason, nu ta fla, pur izénplu, na kel disizon di data di, di ileison, ki Francisco fla pa serba na abril, kel otu fla na junhu. E panha-l e pô-l béspa di 19 di maiu. Kuzê ki ta faze é ba mete un ileison dentu di fésta di kapital, na undi ki N pai di kanpanha duranti kel semana interu. Eu... Mas, é, Alex, você tá entende? Por exemplo, Alain, ele kuzé que ele faz? Ele convoca, ele convoca, portanto, o Conselho da República, que que os membros, tem que os membros natos, que é ex-presidentes da República, primeiro-ministro, presidente da Assembleia, e tem que esses outros 5 cidadãos, que é ele que te indica, você entende? Que é Conselho da República, que é pessoas conselheiros da República, relativamente ao senhor Presidente da República. Primeiro é que uma representante de todos os partidos políticos, que também serve, bom, é na democracia, ele ouve isso, cada um apresenta a sua proposta. Uma proposta que, que nunca na democracia tá, tá vai ser convergente Não, e é, que- é que consensual. aquele, Não, é deixa que eu aquele, explicar, deixa. Não, nunca sei, nunca sei, você tenta explicar para o Bom de certa forma. É, ele, é, Francisco, que é de nós, que não te defende, apresenta aquela data, 19, e, enfim, de abril. Ta koinsidi ku kel di anu pasadu, di kel ki fazedu. Exato, ki ta koinsidi ku ileisons anterior, é koinsidenti. Sim. Dipôs ten kel otu ki aprizenta uh, junhu, salvo erro, primeiro, primeiro domingo do junho. Sim, Ok. yeah. El, el vai para uma posição intermédia depois que ele ouvir que as outras partes. Nunca sei se todos. Depois que ele ouvir tudo que as partes, ele como o mais alto magistrado da nação e que tem de tomar aquela decisão, é tomá-la, portanto, ponderando, ponderando que as opiniões que ele ouve. E lá está a agir de acordo com a Constituição da República. Não, Sim, no, no Caflau é fora de Constituição da Não, República. É, repara, Não tem opinião diferente. Não tem opinião diferente. Quer dizer, você. E, É boa opinião. É o que você pensa. Portanto, ele decidi, ele decidi, portanto, no mês de maio. E para mim, ideal, que serve ideal para mim, cidadão Manuel Alves. Ideal é mês de abril, porque quanto mais cedo for a eleição, melhor para Cabo Verde, porque não queria desembaraça aquela ala radical de NPD. Aquele é como cidadão. Agora, o senhor Presidente da República é um cidadão com responsabilidade. Sim, mas abo como um cidadão, abo como um cidadão, você pensa para bem de Cabo Verde, para poder despacha, para coisa poder resolver, abo, é ele como um chefe de Estado, um presidente que te pensa com a cabeça para loja, para me para despacha, para que tem um problema. Alex, ah. de meu, de meu é que é isento. De meu é que é isento, o momento defende Francisco para ser o mais rápido possível primeiro-ministro, você entende? Mas NPD, que é que crê? Esse quanto mais para for a eleição, é mais problema, é mais problema, yeah. Só publicado, só publicado, despacho presidencial que está marca eleição. Então tem um monte de coisas que poder fazer. Você toda. Tem um monte de coisas que poder fazer do mais governo que poder fazer um monte de coisas. Porque tem que Exemplo, manter... Flá num que governo que pode fazer igual ali. Flá não não pode. Dá só um exemplo que Dá um exemplo. Dá só um exemplo. Agora saber mas aquele orgânica de Banco Central eh, que é para ser já se aprovar, mas tem que promulgar. Sim. Não sei se todo. Sim, governo, yeah. governo reconduzir que ele atual titular de governador de Banco de Cabo Verde, precisamente para acontecer dentro de uma conjuntura, porque se ele for, essa, essa prova que lei com acelerado. Tudo se acelerado, tudo que se acelerado. Aquilo, portanto, nesse momento, nesse momento tem aquilo que, tá, que na psicologia se chama síndrome de pensamento acelerado. Então, é que tem sossego. Então, tudo coisa se está ser empurrado, acelerado. Então, NPD, a ala radical de NPD, que matas de PCD. A esse. Quanto mais para fora eleição, melhor para esse, porque é oportunidade para inaugurar e tudo que as fatiotas, que as ruínas, ruelas e não sei quanto, que o Ulisses está gastando Você é de acordo com você. Você está entendendo? Então, é, repara, e o senhor Presidente da República... Vamos, está na live. Está na live. Então, o senhor Está na live, está live, nunca pode ir Nunca pode ir papia. Espanha é porque eleição na, na, na maio, 15 de maio. Agora, 17 de maio, que digo. Agora, Alex, olha um coisa ali. Por exemplo, eleição presidencial está para 15 de novembro. Legal? Não, que a eleição presidencial é para atualizar a data. Ok. E Diga, Alex. Estou de acordo com a opinião, com as análises. Só que público, povo, não tem nos autoavaliação. Não se está hoje aqui, nosso presidente da República, Simão Bussafleta, respeita a Constituição, mas nós não está hoje aqui, se propriamente políticos, e mesmo alguém lá de dentro, está a falar que José Maria Neves está a ser um presidente muito ausente. Lhe acabou não, lhe acabou e caminho. É, é, é dizer que povo está a falar, é povo que está votando nele. Agora, mas uma coisa que estão que se disse, que é preocupante que não se está hoje. I txeu algen na live fla pa traze-u más pa live futuramenti pa ben más porque i es gosta di obi-u porque bu ta traze txeu koza li, txeu koza li ki txeu algen ka ta papia, ki é muitu inpurtanti. Nu meste-u li más. I última pergunta ki N kre faze-u é kuzê ki bu sa ta spera pa es situason li, es disfexu li? Kel-li é es simana li, otu simana é kapaz nu torna faze live, ma N kre tene-u na live porque nu ten ki ben difende Francisco, nu ten ki ben splika povu. Porque nós, nós é ka PAICV não, nós é po, nós não queremos mudança na família. Kuzê ki ta kontise? Assim, qual é bu visão? Porque MPD, MPD, sima bu fla, sindrome de velocidade ou de, de ki algen MPD ka sa ta ka sa racionaliza. MPD sa na, sa na, mo ki N ta fla, sa na manipulações di obras pa tudu kantu nunka nu oia Kabu Verdi pronunsiadu obra mo ki txuba di obra na tudu lugar dispos i ospital dja-l ben ku ospital di Santu Anton dja-l ben ku aeroportu na Santu Anton dja-l ben ku koisa na postu na Brava tudu ki era di duranti 10 anu i gosi li kuze ki MPD sa ta ben faze o eli i Manuel Alves. I Alves, Manuel Alves, oi kuzê ki N sa ta fla un koiza li é spiritual, dja N papia kel koiza li várias vezes, ma kabuverdianu ka ta obi-l. N sa ta odja situason ki nos nu ta kridita ki Konstituison kabuverdianu, país soberanu, nos é un país algen dretu tal, Kabu Verdi, pulítikus sa ta ben leba un situason na undi ki ami N ta kridita sima sa ta bai li, Nen ileison ka ta fazedu dia 17. N ta fala ke ta no, ta fazedu pa nu ta respeita. Eli, es governu li ka sta importa ku lei. Es governu li, sima es sa ta manipula, persigi Francisco, nha jenti, pa fin, nu ta ben ten problema gravi institusionalmenti. E ka kre sta funsiona. Ileison na Portugal, ileison me kre resensiamentu na Portugal, kau sen algen. Algen ta bai ka ten. Na Merka, Maica Lobo, ki es insisti nel, ka ten otu algen pa poi, pa podi pa aproxima mas, pa nu ka vota. Ker dizer, kel senáriu ki sta kriadu li na fin li, na fin di kel reta final li ki nu sta ta entra na el li, N ka sabe na undi nu ta ba para ku kel dizórden konpletu, un anarkia ki ta ben ten dentu di Kabu Verdi. I es ba envolve go pulitiza justisa. Dja es kre bai go ba mexe na justisa. Prokurador Jeral di Landim da Repúblika, ki é dibaixu di Konstitu i Tribunal Konstitusional, ki é un órgon muitu inpurtanti, ki é di stabilizason di responsabilidadi da Repúblika. El é podu la, el é sta fora di kuza. El ta faze kel ki ta interesa mpd. Kel-li sta klaru na odju di tudu algen. Modi ki bu ta faze un balansu go final di kel Kabu Verdi li na reta final? Mo ki bu ta odja es kanpanha ku Francisco, ileison, kadia, tribunal i venda di terenu, tudu kel koza, di un bes, faze-l go un análise go, N ta xau pa bo papia go pa bu fla go kuzê ki abo bu ta pensa, mo ki nu ta ben fika? Ó Alex, pa kenha ki konxe, purtantu, DNA pulítiku di kel núkliu duru di atual mpd, ki kes maltas di pcd, bu ka ta stranha ninhun di kel kuza li, purki Maica Lobo, ki bu rifiri, é un di kes di é un di kes fundador di pcd. Bu sa ta ntende? Nton, es é un, é, é uns tipus di indivíduo ki ses forma di ser na pulítika é di kel forma ki bu ta odja Maica Lobo ta faze, ku insultus, ku difamasons, ku injúrias, e bu ta odja-l ta faze-l tudu dia di forma e permanenti kontra Janira Alfer Almada e kontra Francisco Carvalho. Pamodi? Porque kel dupla la é un dupla ki es ta prokura di tudu forma pa ilimina en termus di imajen, es odja si es ta konsigi rekupera disgasti pulítiku i i disgasti di lideransa di Ulisses Correia e Silva nes 10 anu li, purki tudu kuza ta ta nasce, ta krese e ta dikai. É o ki é o ki kontise ku Ulisses. E teve um nascimento, é, quem que estuda marketing sabe assim. É, é, surge. Cresce, depois entra em declínio, e se bu ka toma medidas e muda, e ta cai. E Ulisses, portanto, sem queda livre. Pamodi? Porque ki ta manda na MPD hoje é kel núcleo duro di PCD. Indivíduos que, na anos 90, es investi forte pa da ku Carlos Veiga na txon ku Alberto do Rosário, es ka konsigi. E kantu ki PSCV, portanto, é volta a poder, es odja ma es ka ma kel partido la ma ka tinha espaço, es torna volta pa MPD com outra estratégia. Estratégia de fica lá tipo de ta comer papa de borta, papa quente, bu ta comer de borta, tem que bucar comer. Então, é aquilo que se faz. Por isso que eu tenho insistência de manter Michael Lobo, um indivíduo, portanto, que tem nenhuma responsabilidade na insulta de pessoas. Um indivíduo que, portanto, tem própria dificuldade na circular ali na América, eh, na certos eh, meios, que apanhá-lo para pôr só para morrer, para dizer, para fazer aquelas coisas que ele tem estado a fazer. E que ele é que é admissível. E, que esse, e, e ele é que tem credibilidade, e é que só para modo de PSV. Mesmo tem pessoas de MPD que te dão credibilidade. Eu insultos que aquele gajo fazia, que fazia Orlando Dias, só para modo ele candidata para liderança de MPD. E Orlando, portanto, é tido como um daqueles de MPD original. Bom, aquele gajo insultava, ele insultava Orlando Dias. De toda maneira, ele insulta uma advogada, uma senhora, que nunca conhece pessoalmente, mas uma dela, uma coisa que é apelida com Lima, acho que é Andira ainda, é Andira Lima, acho que às vezes nome assim, é pessoa que nunca conhece. Moça, essa insulta que a senhora, que me fala claro, e tem que onde a pessoa se insulta senhoras que tá, entra na política. Caso de Janir, a senhora Andira, no caso concreto de MPD, e mais outras aí, que as pessoas até perder de tudo credibilidade. Então é essa pessoa ali que se quer pôr na credibilidade. Tudo que se crede se aprovar. Só de merda. Mas é que tem que de funcionamento, de recenseamento. Para modo, enquanto que tem outro, aquilo que está lá, tá exerce essa função. Então, o que a estado está a fazer. Mas estava aproxima de eleição, te dificulta sim, te dificulta. Não, é, de certa forma, você quer ter um órgão renovado. Mas que é imposto, mais que Lobo que tem lugar. Mais que Lobo para continuar a fazer essa propaganda. Se me tem estado a fazer uma propaganda que está que para nós é a ser muito bom para modo é fragiliza o Ulisses cada vez mais, porque mais não tem nenhuma credibilidade. Você tá entende? E nós não queremos um Ulisses tanto fora de poder e tendo de ser lado um indivíduo tipo Michael Lobo, que tem que ser partido de aquele Alex, porque que a força e fraqueza. Porque dentro de MPD tem aqueles maltas de MPD original que, tá, que quer saber de Michael Lobo, você te entende? O modo é saber me PCD que se lhe infiltrar. Você entende, Alex? Yeah, você entende sim. Nunca pode ter receio de fazer de o cara podre. Porque exército para Carlos Veiga nunca mais ser presidente da República e dito e feito. É fazer tudo para Carlos Veiga que ser presidente. Você entende? Canto que Carlos... Escorre que ele próprio, escorre que ele próprio, escorre que ele dá que Carlos Veiga está aparecer como candidato, com potencialidade, eles vai aparecer com mais 12 candidatos. Só para atrapalhar a conta. Você todo, Alex. Então, é que as malta lá que queria dar um exemplo de democracia através de insulto. Você imaginar, é uma senhora jovem, inteligente, que é um exemplo para a mulher cabo-verdiana, porque na Cabo Verde é fazer intervenção social, político, de que forma que Janira de fazer como deputado e como líder de partido que foi, é te causa, portanto, inveja em alguns de ser pares de mesmo partido, porque uma jovem tão brilhante, de, inteligente como aquela, Nton ten kes ki ka ta ki ta kria tipu di un tanpon kontra el, ate ku É un ba kom analiza mo profundamenti ku ka ta. konpitison. Ha? Es ta faze-l mo ki es ta ba konpiti. Agora, e, e maltas di, imagina, es ben sai ku kes stória di mi ka meste sabe di PSV, MPD, nem PSV novu, nem MPD antigu, nem nada. Ami é kabuverdianu, N ta puzisiona i N sabe ma nos é milharis ki sta puzisionadu pa ba vota i pa dizenkadia tudu mobilizason pa pesoas vota na Francisco Carvalho, purki nu ta kridita nel, independentimenti di ser el lider di di kalker partidu, nesti kazu PICV. Bu ntende? Mi ka sa, Yeah. mi ka sa, mi é ka Francisco pamo ser militanti o o não. Ami é Francisco porque Cabo Verde meste mudança e é el ki nu ki nu tene como rosto di mudança. Obrigado, Alex. N ta Yeah. pensa ma, portanto, dentro di kel perspectiva possível, dja dura ki nu ka fazeba um live, ma N ta pensa ma, ma se algun kuza ka bai dretu, Di próximo vez é de ser midjor, Não, ok? é, e, e live ka tem nada ki ka ta bai dretu. Nu fala kel ki nu ta pensa pa povo sa li, tudo ta, ta contente, tudo alguém sta de acordo. So, foi grande live. Agora, N kuzê ki N ta, quer deixa? N Kuzê ta ki N quer procura deixa? sempre, N ta procura sempre sta dentro di política e sem ofender ninguém. N ka, N ta atxa ma N ka, N ka ofende ninguém. E kes pessoas ki ses nome bem é porque es tem, es ta fazer ses intervenção Más feroz di ki kel ki mi N ta faze, mi sta li pa da-s konbati. Sim, e kuzê ki N krê fla-u, N ta konta ku bo es otu semana ki nu ta pode e ter más más pergunta más organizadu spesifikamenti na na un na un asuntu pa nu ka papia na global sima nu papia li, porque asin ta ten nu ta ten un live ku más inpaktu porque bu papia di un manera jeral. Di kada ki asuntu bu papia sin, bu traze evidensias, ki spriensias ki bu pasa, tudu koza, ki da próxima nu ta faze un live mas spesifikamenti, pur izenplu, so sobri Prokurador Jeral di Repúblika, o so sobri sondajen, o so sobri, bu sta ntende? Asin ta ten un inpaktu muitu inpurtanti. Ago, kuze ki N sa ta fla li sin i pa tudu algen, djentis, tudu lider é protejedu pa se povu. Nu tene Francisco komu lider, el nu ta kridita na el, nos é ka PAICV, nos é ka MPD, nos é ka UCID, nos é ka ninhun partidu. I ami N ta konselha pa ningen ka ser di ninhun partidu, ki nos nu ka é, pa nu ser Kabu Verdi. Purki Francisco Carvalho, si nu ka djunta pa nu difende Francisco Carvalho, akredita ki kada un di nos fidju, nos netu, nos bisnetu ta ben sufri, ta ben karega kel krus pior di ki kel ki nos ta karega li. Pamodi nos ki nase na Kabu Verdi, ali Manel li, Es faze-l tanta koisa, na fin ku se raforma ku prublema, e Paulu Rocha, e skuta, imajina mi dja-s po na tribunal, kel otu algen, otu algen karu ka pode manda pamodi é más karu, tudu, tudu prublema, avion ka ten, é un monti prublema, kel-li di nos, N sa fla nos na stranjeru. Nu, nu imajina nos fidju ki nase go na stranjeru go, modi ki ta fase? Kel-li ta da dor di kabésa, ok? Nos nétu go é pior inda ki fidju di nos fidju. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, Fransisku é úniku ómi ki ta traze kel ki nu ta sunha di un dia di un Kabu Verdi di speransa. Purki Ulisses ka sa ta para, el sta fóra kaminhu, fóra di lei, es MPD ka sta para. I já já, kuzê ki es sa ta ben faze? MPD kre inpugna Francisco Carvalho. Kel-li ki é objetivu. Es sa ta faze di tudu, pidi pasa sima di Konstituison pa Francisco ka konkore. Agora, kel-li é un prubléma e un responsabilidadi di nos tudu. Nu ten ki sta priparadu mentalmenti, nu ten ki sta armadu mentalmenti pa nu pode difende nos líder Francisco Carvalho. N ta agradese e Manuel e pa es Manuel e Alves pa es live e nhos tudu ki asisti, nhos konpartilha e tanben próxima semana nu ta sta más forti ku más kontiúdu porque di li pa es otu semana MPD sta na velosidadi, el é ka meste sabe. É só novidadi ta ben, porque kel djeu li tanben da problema. Bu kre fla algum kuza? Fla. Alex, nu ten ki ta aji sima nu aji na kel. na kes konportamentu di korpu rixu. É sin ki nu sta ben ser. É konbersu insizivu, duru, klaru. Ok. E aí, kela. N ta spera, n ta spera ku ta kunpri. Ami N ka ten problema. Ami N ta ratxa pedra, ami N ka ten problema. Bo ba ta ratxa pedra, ten ki txiga dia di live, kes ki, ki ku pedra tudu laskadu, bu sta ntende? Ami na, na ratxa pedra, N ka, N ka mutu ta ratxa. Mas ratxa pedra, na dia di, ki nu ta sta na live, N ta ben kuida di kes otus aspétu stratéjiku, ok? Ok, nton djentis, nton nu ta agradese nhos, muito boa noite, muito boa tarde, nhos konpartilha live, nu faze rebulisu, nu papia, nu faze post, nu konpartilha Francisco, nu abrasa Francisco, nu toma nos disizon di ser un kabuverdianu, porque agora é hora da mudança. Un beju grandi, un Cabo Verde para todos, nos tudo junto, ok djentis? Tchau, tchau, Deus ku nos, tchau, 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 tchau. Fika na live, fika.